السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء وأساتذتنا الكرماء، نخص بذكرهم ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram, ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan, Kyai Haji Nur Hasan, beserta seluruh jajaran majelis keluarga, pemangku Madrasah Diniyah Darul Muttaqin, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ hormati. Ketua MWCNU Kalibaru yang pada kesempatan malam hari ini beliau juga hadir di tengah-tengah kita, Yang Mulia Kyai Haji Fathur Razi, jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'ati. Ajunan sè molja Kyai Haji Imam Syafi'i Ali Bakri, jhughân sanget bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ajunan sè molja Kyai Haji Iqbal Hadid, ajunan sè molja Kyai Misdari Afdali, dan seluruh jajaran kiai, para alim, para ulama, ghuru-ghuru ngajhi sè hadir kesempatan mangkèn tanpa terkecuali. Nyo'on sapora, bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut satu per satu. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo pini seppo. Secara istimewa, pemangku Desa Banyuanyar, yaitu Bapak Haji Hasan, dan juga dari tim keamanan kepolisian yang juga hadir ikut mensukseskan acara malem mangkèn, dan juga jajaran Banser, dan seluruh hadirin hadirat muslimin dan muslimat, wali santriwan, wali santriwati yang dimuliakan Allah. Sè partama, kaulâ bân ajunan ngèrèng amojhi bân asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. È malem samangkèn, kalabân kabâdâ'ân sehat jasmani, kalabân kabâdâ'ân sehat rohani, kaulâ bân ajunan bi' Allah ètakdir alèngghi dâlem kabâdâ'ân adzikir dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andai kata tidak sehat jasmani, tidak sehat rohani, kaulâ bân ajunan ta' kèra bisa entar dâ' ka'dinto tempat. Sehat jasmani adhâddhiyâghi sampèyan bisa hadir. Sehat rohani adhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan bisa adzikir. Bhâdhânna sehat, kèng rohanina ta' bârâs, aghellâ' kadhibi'. Èngghi napa èngghi? Rohani sehat, bhâdhân ta' sehat, ta' bisa entar. Gara-gara wâ'-duwâ'eng èpasehat bi' Allah, alhamdulillah kabbhi bisa hadir. Sampè' nèka bun dâjâ èngghi. Sampè' eppol ka bun dâjâ, sèttongnga eppol ka bun lao', abun bârâ' tèghâ ta' nemmo tempat, insyaallah sadhâjâ èsapora dhusana. Yang penting, ajunan akompol apolong è majlis dzikir, saten-bhuntenna kaulâ bân ajunan mangkèn nèka niyat ngajhi, ngghi? Atau bânnè niyat ngajhi, kèng ana'na mènta bung-bâlembungan? Entar. Karna toju' alèngghi padâ ngajhi, insyaallah padâ èsapora. Amin, Allahumma. Ada sebagian bânnè niyat ngajhi, bânnè kèng ana'na mellè'in maènan, bânnè kèng è bengkona tadâ' orèng. Noro' sakalè. Padâ. Karna sampèyan ampon alèngghi ngajhi, insyaallah padâ èsapora, Allahumma. Atau sebagian sè hadir bânnè niyat ngajhi, kèng penasaran. Enga' apa kana' èko? Ajhelling bhender ma' ghântheng. Kapan ghulâ lèbât pas ngoca' ghi' buru, "Ènè' kènè'." Ngoca' ghellâ' pentong bân aku arè biko. Arè sè nè'-kènè' karo orèng. Anu, padâ bân aku. Pemikirannya. Semoga sadhâjâ padâ èsapora. Amin. Allahumma. Dan insyaallah sesuai dengan nama madrasah kita, Darul Muttaqin, tempat orang-orang yang takwa, takut kepada Allah. Mudah-mudahan potra-potra kaulâ ajunan yang ada di Madrasah Darul Muttaqin benar-benar takwa kepada Allah. Amin. Ma huwa taqwa? Takwa nèka bânnè ca'na rèng Madhurâ. Madhurâ nèka takwa, tako' ka sè towa. Abinè sèttong takwa. Mon sè abinè duwâ', tawakkal, tako' ka sè towa kèng maburu akal. Takwa itu, kata ulama, imtithalu awamirillah wajtinabu nawahi. Pasèra orèng sè takwa? Orang-orang yang melakukan semua perintahnya Allah dan menjauhi larangannya Allah, itulah takwa. Ngghi? Kalau kata Al-Qur'an, ma huwa taqwa? Qur'an menjelaskan, "Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun." Takwa itu mengikuti perintah, menjauhi larangan, tapi ada aturannya. Bâdâ tandhâna. Bâdâ torana. Jadi, takwa itu ada aturannya. Sè penting ngartè la ongghu dâ' Ibu Lè Kasmana. Bâ iyâ ta' la padâ Madhurâna, Bu. Kan èngghi kan coma bhidhâna ghulâ Madhurâ negeri, sampèyan Madhurâ swasta. Sè asli Madhurâ, ghulâ. Kèng mon kabâlâ asli Madhurâ, orèng ta' parcajâ polana mowana nga' rèng Jakarta, yâ. Hahaha. Mon bâgiyân po-seppona jhâ' ghellâ', Bu. Tako' marèn pangajiân bâdâ pangomoman-pangomoman sè andi' ghighi ghâggâr, Bu. Tako' ghighi palsuna cècèr. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, takwa itu menjauhi larangan. Takwa melaksanakan perintah. Tandhâna, Quran di surah Al-Baqarah pertama sudah menyatakan, "Ma huwa taqwa? Alladzina yu'minuna bil ghaib." Orèng-orèng Banyuanyar sè iman parcajâ dâ' ka parkara ghaib. È Qur'an Allah adhâbu kobhurân, "Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir." Manusia, jangan kau suka menghitung-hitung harta, mengumpulkan-mengumpulkan harta sampai ziarah kubur. Bânnè ta' ollè ghulâ bi' sampèyan soghi, ta' ollè ghulâ bân sampèyan coma odi' mapolong. Makanya kata lagunya, "Usia makin berkurang, dosa makin bertambah. Waktu habis percuma hanya untuk dunia. Siang kau cari harta, malam kau menghitungnya." Bâdâ napa tadâ'? Bânnya' kennengnganna è dinna' rèng ara. Bânnè ta' ollè lebur ka dhunnya, sè ta' ollè loppa dâ' ka akhèrat. Dhâggi' polana ghulâ pidato sanèka, sampèyan pahambu sè alako. Pahambu sè ajhuwâlân, molaè sobbhu kol 6 sampè' dhuhur, pas ta' atolè è langghâr, pas moter tasbih. Mattowana lèbât pas ngoca', "Potèr tasbina, Cong, pan lapar dhâggi' kellat tasbina èko." Bâjâna alako, alako. Bâjâna alakè, alakè. Bâ' ta' kakè sè ngoca' ghi, Bu. Bâ iyâ. Bânnya' ongghuwân rèng binè' nèka mon la dâpa' ka bâktona bâlik, sonnat dhuli alakè. Dâ', dâ'. Mon ta' paju, mayu papaju bi' engko'. Mangkana dhuli alakè, polè kèng jâ' ta' nemmona alakè engko' padâ, mayu lè' saman sè kitana. Mon karo tello' èpapajuwâ sakalèyan. Panitia, bungkossaghi berkat dhâggi'. Maghi lo' patè raddhin, sè pentèng bâk semmo polempo dhi'-dhiddhi', man. Waktunya ibadah, ibadah. Kalau sudah berkumandang adzan, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lah, itu sudah waktunya, lako sabâ' ghâllu. Mangkana bi' ulama-ulama lambâ' sebelum adzan, sebelum adzan itu sudah ada warning, sudah ada perhatian. Mangkana masjid bânnè langsung adzan. Biasanya ada sholawat nida. Ya imamal mujahidin. Shalatu wassalamu alaik. Kan ada dulu ya. Ini sholawat yang membuat namanya adalah Shahibut Tarhim Al-Baghdadi, Mahmud Khalil Husairi. Beliau dari Baghdad tahun 60 diundang ke Solo, direkam oleh Radio RRI Solo, rekamannya dibawa ke Ampel di Masjid Raden Rahmatullah sebelum adzan èpettè'. Ya man nasara bikal muhaiminu lailan, nilta ma nilta wal anamu niyamu. Mon terrossaghi nyogo sobbhu bi' tetap. Kenapa kok sebelum adzan ada tarhim? Ma'lè ghulâ bi' sampèyan disayap-siap, lako sabâ' ghâllu, landhu' ontallaghi ghâllu, arè' ontallaghi ghâllu, ana' ontallaghi. Mangkana orèng lambâ' po-seppo nèka ambu ghâllu, ambu kana' ambu, lèk-moalèk. Èngghi. Polana ca' Arab pagghun ta' entar, èobâ ka bahasa Jhâbâ. Èngghi napa èngghi? Kadhi napa ca'èpon? Nah? Biasanya kan kalau Surabaya itu sebelum adzan ada bahasa Jawa biasanya. Kalawan Allah. Jember, Banyuwangi sama ngghi? Toman mèreng nèka sampèyan. Kang Moho Suci kudu rangkulan rinulan wengi, ditirakati, diriyadhahi, zikir lan suluk jhâ' nganti. Cè' kor la apal makè lalina tok, waduh. Kenapa kok perlu pamaosan-pamaosan kadhi ka'dinto? Kaulâ bân ajunan ma'lè siap. Kalau sudah itu disetel, sabâ' lakona, wudu'en pasèpa, yap-siap kalambhi rukuna, berangkat dâ' ka yang dekat dengan masjid, ke masjid. Ah, mè' bâdâ yâ dâjâna aku dâ. Cek, cek. Ta' langkong ihuna tambâi dhiddhi'. Cek, cek. Tes satu, dua. Teh satu, kopi dua. Cek. Yang dekat dengan masjid, usahakan sholat di, "La sholata li jaril masjid illa fil masjid," kata Rasul. Tidak sempurna sholatnya orang yang dekat dengan masjid kecuali ke, bahkan Rasul pernah dhâbu, "Jhâ' sakènga orèng Banyuanyar, ghi, Banyuanyar, tao pahalanya sholat berjamaah subuh ke masjid, la atau walau habwa." Orang Banyuanyar akan datang meskipun sambil ngarsut. Aghârsot. Ngèsot, ngghi. Andaikan orang Banyuanyar tahu pahalanya sholat di masjid, la atau walau habwa, sokona tadâ', aghârsot, Ka'. Sakèng dhâri rajâna ghânjhârân, berhubung ghânjhârân ta' èkatèla', adâ' sè entara sakalè. Èngghi napa èngghi? Makè masjid sè adhikkeran tèghâ ca' Madhurâ, "Muslimin muslimat, torè berjamaah sholat. Ghânjhârânèpon 27 dârâjhât. Asholat kadhibi'ân èghânjhâr namong sèttong. Mon èkèr-pèkkèr ghi' ango ajhuwâlân lontong." Tèghâ salbut colong sè adhikkeran. Èntè'-dântè' è budi tadâ' rèng dâteng sakalè. Arè tèghâ para' sèyang apa la tadâ' dâteng, pas akomat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Akhèrra adzan dhibi', dhikkeran dhibi', komat dhibi', bhâjâng kadhibi'. Sobbhu tadâ' entar. Pokol 9 adzan polè, mbak, ka masjid. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Abbhu rèng Banyuanyar pantar ka masjid kabbhi. Sapa ta' bârâs, cè'? Peppan ta' kaè. Ghilâ ya adzan kol 9 èko. Sè adzan pas kalowar, Ka'. Sè ghilâ ghulâ napa sampèyan? Ghulâ adzan sobbhu kol 5 sampèyan ta' entar. Adzan kol 9 ma' entar kabbhi. Sè ghilâ sè adzan napa sè entar? Sakalè-sakalè kodhu tes, malè èpangghi. Lah, karna ghânjhârân ta' èpangghi. Buh, makè la èkabâlâ jhâ' berjamaah 27 dârâjhât, makè la entar jhâ' sakènga tao, sokona tadâ' aghârsot. Polana ghânjhârân ta' èkatèla', bân ghânjhârân mon è dhunnya ta' èkaparlo, pagghun ibâdâ sengka. Coba mangkèn bhâjâng berjamaah è Banyuanyar nèka jhâ' berri' ghânjhârân. Berri' pèssè 2 juta. Billahi, maghi di Bhângkalan rombongan berjamaah dâ' enna'. Oh, bu, 5 arè 10 juta, bu, lako apa mon ta' ngobu tuyul, ghi? Ghânjhârân jhâ' ta' padâ ngakhèrra. Di sinilah ada pembeda antara orang-orang yang alladzina yu'minuna bil ghaib wa man la yu'min. Orang-orang yang iman terhadap perkara yang gaib dengan orang-orang yang tidak beriman. Sè iman ka perkara gaib, entar. Mè' entar ka pangajiân jhâ' sampèyan ta' ollè pèssè. Bânnè pèssè sè èkaparlo, ghânjhârân. Napa ghânjhârân? Ghânjhârân nèka nilai, ta' èkatèla' kalabân tèngal, tapè bâdâ. Padâ bi' pèssè. Pèssè nèka sè paraddhu bânnè pèssèna, tapè nilaiya. Èngghi napa èngghi? Mon pèssèna, ta' paraddhu. Sampèyan berri' pèssè 10 juta soro kabântal. Ghâbây napa jhâ' ghârâ? Tapè nilaiya 10 juta nèka sè èkaparlo. Èngghi napa èngghi? Bân nilaiya aobâ, lambâ' 10 juta nèka bisa mellè mobil. Mangkèn 10 juta, mellè sapè. Ollè duwâ' la, ka polana sapèna èlongnga budhu mangkèn. Kan mangkèn sapè sè bi' corona, èngghi. Ta' onèng mon jhâ' bhâi madhurâ nèka mangkèn sapè èswab ngangghuy masker kèya. Ongghuwân. Enjâ' can sapè la ongghu kana' èko. Lambâ' zaman ghi' kona sapè ngangghuy brungso'. Panabit manossa amaskeran. Ngara bi' sapè pèhè co-koco kennèng bâlâ èteppa'è aracang sapèna. Tompes lambâ' ko' èbrungso'è cong èko. Nga' jâ rassana abrungso'an, adâ' manossana 2 taon abrungso'an. Nah, marèna pas sapèna èteppa'è masker kèya. Lha mangkèn sapè nèka ta' bisa èkèrèm ka Jhâbâ, bahkan dari Madura untuk ke Surabaya harus swab dhimèn mangkèn nèka. Ontongnga sapè nèka ta' apasa, jhâ' apasa abhâtal pasana. Sapa mon nyèma' lampir, yâ? Abâ jhâ' palanjhâng noro' kemmèna, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, orèng Kalianyar, Banyuanyar, alhamdulillah. Ngajhi, bhunten, ta' ollè pèssè, mon parlo sampèyan rogi. Rogi napa ta' rogi entar kanto? Rogi. Bung-palembungan sè ngambâng jâgân 15.000, jâ. Mon andi' ana' tello', 45 tompes pèssèna, jâ. Lho, kok hadir? Bânnè urusan dhunnya, tapè urusan akhèrat. Inilah yang disebut dengan iman. Ta' paddhâng kalabân tèngal, tapè èghâressa kalabân atè. Yakin, sayakin-yakinna bahwa tak semua yang tidak tampak dengan mata itu tidak ada, bahkan pahala tidak tampak, tapi nyata. Bân ghânjhârân ka'dinto bhâkal dhâddhi lan-jhâlân kaulâ ajunan salamet è akhèrat. Sadhâjâ sè hadir mandhâr maso'a sowarghâ kabbhi. Mandhâr salametta kabbhi. Amin, Allahumma. Jadi, orang takwa yang pertama, alladzina yu'minuna bil ghaib. Orang-orang yang percaya dengan perkara ghaib. Orèng Banyuanyar mon sèdhâ maso' ka alam kobhur. Erroh. Erroh itu tidak ada di alam kubur, tapi ada di satu alam namanya barzakh. Kobhurân bâddhâna bhâdhân, kobhurân ka'dinto bâddhâna jasad. Erroh bâdâ è ka'dimma? Ta' onèng. Karena ulama yang melakukan penelitian ke alam erroh sampè' mangkèn adâ' sè abâli polè. Kalau sampèyan mau meneliti, bi' ghulâ èghibâ'âna HP, mon èpangghi kennengnganna dhâggi' WhatsApp-an bân ghulâ. Ada di mana alam ruh? Ta' onèng. Yang jelas, Allah dâbu dalam Al-Qur'an, "Wa yas'alunaka 'anir ruh. Qulir ruhu min amri rabbi. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Mon bâdâ sè atanya erroh ka sampèyan Muhammad, "Qulir ruh min amri rabbi," kabâlâ, manossa nèka ta' onèng erroh urusanna Ghustè. "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Manossa ta' èberri' èlmo kecuali sèko. Tokang ghâbây roma ta' kèra tao aghâbây gledek. Onèng gledek sampèyan? Mangkèn kan ngangghuy argo, mon lambâ' dâri kaju, kassa nyamana gledek. Dhâddhi mon sè èsotho gledek, mon sè èyedhâ' gledek. Mon kocèng nègghâ' ka pèrèng pas amonyè, kelotthok. Tokang ghâbây roma ta' kèra tao maèn bal manossa nè. Èngghi napa èngghi? Tokang maèn bal, maèn sekkak kala malolo. Pèlak maèn sekkak, ghâbây rojhâk bârui. Kan sanèka manossa. Ta' osa erroh. Èlmo dhunnya saos kaulâ bân sampèyan ta' onèng kabbhi. Èngghi. Erroh itu tempatnya di mana? Nggak ada yang tahu. Ada yang menyatakan orang-orang yang mulia fi a'la illiyin, bâdâ è tempat sè palèng tèngghi. Orang-orang Banyuanyar, mu'allaqun bainas sama'i wal ard, errohna orèng Banyuanyar bâdâ sè èdhâbuwâghi aghântong antara langngè' bân bhumè. È ka'emma langngè' bân bhumè? Sampè' mangkèn kaulâ bân sampèyan ta' onèng langngè' nèka è ka'emma. Kaulâ bi' sampèyan sè onèng karo bhumè. Langngè' ta' onèng. Lho, sè biru è attas juwa. Coba sampèyan kalau yang belajar ilmu geografi, ilmu IPA, di Aliyah dinyatakan bahwa sè biru è attas nèka bânnè langngè', itu ruang angkasa, kosong, tadâ' pa-napana. Ma' biru, pantulan cahaya matahari kepada air laut, mental ka attas, pas biru. Mon ta' parcajâ jâ' sè biru nèka tadâ' pa-napana, sampèyan ghu'-lagghu' coba mon entar ka Mekka, naè' pesawat, di atas ketinggian 11.000 kaki, sampèyan bukka' bâng-labângnga pesawat, insyaallah dâpa' ka alam erroh nè sampèyan. Ajiyâ, mon èbâlâi paèdâ' ghellâ' dinna'. Dhâddhi, mon erroh mu'allaqun bainas sama'i wal ard, aghântong antara langngè' bân bhumè, è ka'emma? Ta' onèng. Ka langngè' kaulâ bi' sampèyan ta' onèng, karo sè onèng bhumèna tok. Dhâddhi, masalah erroh nèka urusanna Pangèran, èngghi. Manossa sè nyabâna bânnya' ta' èokor bân bhâdhân, Ka'. Bânnè kapan tabu'eng rajâ pas matè dhi-budhi polana nyabâna bânnya'an, bhunten. Kapan nè'-kènè' nga' ghulâ ta' ètemmo, jhâ' matè dhi-budhi, Ka'. Èngghi napa èngghi? Ta' èokor, dhâddhi nyabâ nèka, kan tor kadhâng bâdâ orèng ngoca', "Mon abinè, Lè', jhâ' abinè sè mancung, Lè'." Arapa? Mon binè sè mancung jhâ' terapas, kèng mon abinè sè èlonga terpa' serra', Lè'. Dhâddhi mon abinè nyarè rèng binè' sè èlonga asèla. Enga' kalèmpok kènè' ngèdhâ'. Sella pèppè' pèrca. Arapa, Ka'? Rèng binè' mon èlonga pèrca jhâ' ta' lem matè. Mè' bisa, polana mon èlong pèrca lobângnga nè'-kènè', dhâddhi mon anyabâ serra' ghân dhiddhi'. Abit sè tadâ'â LPG-na. Ta' èokor bi' nèka, bânnè kapan rajâ, tabu'eng rajâ, pas matè dhi-budhi, ta' ètemmo. Kapan nè'-kènè' nga' ghulâ, pas dhiddhi' nyabâna è dâlem essèna, matè dâ'-adâ', ta' èpangghi. Sè hadir nèka sèra matè kaadâ' bân sè budiyân, ta' èokor, dâri nyabâ, dâri bâddhâna èlong, dâri tabu', ta' èokor, ta' èpangghi. Bisa saja ajunan sè hadir nèka sèdhâ kaadâ', ghulâ sè budiyân. Atau sebaliknya, ghulâ sè matè sè budiyân, sampèyan. Dâ' remma sè cocok, engko' matè dâ'-adâ', dâ' iyâ, Yu. Ara mè' ta' ècekkel paombâr bhâi ghellâ'. Poteppa' karè ngapa dinna', dâ'. Entar dâ'-adâ' la èpatè'ana. Ta' ètemmo, ta' ènggi? Ta' ètemmo, erroh nèka ta' bisa dâ' okoranna, Ka'. Ada yang sakit bertahun-tahun ta' mati, ma. Dinah jhâ' cekkel, Yu. Ghu-lagghu la matè dhibi', yâ. Bâdâ sè ta' sakè', matè. Ènggi. Ghi' lagghuna ghi' bâdâ neng Kalibaru. Ghi' lagghuna. Pokol 9, "Innalillah," tatangghâ entar kabbhi, bâh. Lè', lakèna kakè matè, Lè'. Iyâ, Bu. Bâ sakè' apa, Lè'? Jhâ' rèng ghellâ' koca'na ghi' bâdâ Kalibaru. Enjâ', Bu, tang lakè ta' sakè', jhâ' malemma ghi' odi', Bu. Yâ kan sè matè kol 9, apa pettong bân aku arèya. Sè matè pokol. Oh, jhâ' pettong ngara kakè, Bu. Poteppa' karè ngapa dinna' rè pacè' dâ' iyâ, na. Yâ, mon sè matè kol 9 kan malemma ghi' odi'. Wah, hahaha, iko. Apa tèka mon nyèpètè' kènè' ngèdhâ' lagi sama? Yâ, kèng coma tèmbhâng anu, tèmbhâng tahan, lo' apa-apa kaluwarraghi, la. Karna mon jhughân lo' pas ètahan, ampo buru kakento' biyasana. Lagi. Allahumma sholli ala Muhammad. Ma' ghuli tok, Ibu. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, iman itu percaya kepada yang gaib. Kita percaya ada alam namanya barzakh. Ma ma'nal barzakh? Barzakh itu penghalang. Makanya Allah dawuh dalam Al-Qur'an, "Bainahuma barzakhun la yabghiyan. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Antara air laut dengan air sungai, antara air asin dengan air tawar, barzakhun la yabghiyan, ada pemisah yang tidak bisa dilewati satu sama lain. Barzakh, penghalang antara alam dhunnya bân alam akhèrat, bâdâ sèttong alam nyamana barzakh, tempatta orèng sè ampon sèdhâ. Mangkana alam tempatta nyabâ èsabâ', tempatta erroh èsabâ', ka'dinto ènyamaè alam barzakh. Bâdâ è ka'dimma, ada yang menyatakan fi a'la illiyin, ada yang menyatakan mu'allaqun bainas sama'i wal ard, aghântong antara langngè' bân bhumè. Orang-orang kafir fi sijjin, di tempat hukuman yang paling bawah. Kaulâ ajunan ta' onèng è ka'emma tempatta, tapè makè ta' onèng kaulâ bi' sampèyan parcajâ napa ta' parcajâ? Parcajâ napa ta' parcajâ, rèng Banyuanyar? Berarti rèng Banyuanyar atèna iman, berarti sampèyan tako' dâ' Ghustè, karna tandhâna orèng ka'dinto tako' harus iman. Sampèyan tidak pernah tahu gambarnya alam barzakh, tidak pernah tahu yang namanya neraka, tak pernah melihat surga. Kèng sampèyan yakin sayakin-yakinna barzakh bâdâ, naraka bâdâ, sowarghâ bâdâ. Ka'dinto ampon tandhâ sampèyan takwa. Karna sampèyan andi' iman. Mandhâr kaimanan ka'dinto ta' ècabut, ta' èpaèlang, ta' èkala', sampè' kaulâ bân ajunan ngadhep dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Pon. Nèka tandhâ sè pertama. Jadi, takwa itu yang pertama tandanya adalah Apakah cukup iman orèng Banyuanyar? Ta' cokop, Ka'. Kalimat iman itu biasanya digandeng dengan kalimat sholat. Atau iman itu biasanya digandeng dengan wa amilus sholihat. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah. Tandhâna orèng takwa iman dâ' parkara ghaib. Wa yuqimunas shalah. Ini Imam Asim, Imam Hafs. Imam Nafi' riwayat Waras, "Wa yuqimunas shalah." Bânnè Jhâbâ Tengnga, bânnè. Kok dibaca soloh? Memang qiraahnya qiraah sab'ah berbeda-beda. Makanya kalimat as-shalah Al-Fatihah itu tidak pakai alif, tapi pakai wau. Kok pakai wau? Litamkin liman qara'as sholo, untuk memungkinkan madhab lain sè maca as-sholo. Kèng mon sampèyan dhigghâl jhâ' wat-maghâwat maca as-sholo, tako' èpèndhong bân pacca' dhi-budhi. Èngghi napa èngghi? Imamma laèn, ghulâ bi' sampèyan imalah ada satu, namanya imalah kubra. Bacaannya, "Bismillahi majreha wa mursaha." Imam Nafi' riwayat Waras, setiap isim yang berakhiran alif lazimah boleh dibaca imalah, namanya imalah kubra. Mon sampèyan bâdâ mangghi orèng maca, "Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wallaili idza saja, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairul laka minal ula, wa lasaufa yu'tika rabbuka fatarda." Jhâ' co-koco nèka bâdâ imam, makèng mon sampèyan jhâ' nèndhâ. Tako' èbâlâkbâk. Berarti ta' bârâs. Berarti ta'... Allahumma sholli ala Muhammad. Lè setengah jam lah. Bârâng ghi. Iyâ, sapa sè ambu, Bu? Cè' kèng ngabâlâ lè setengah jam. Bo, cè' pon na'-kana' santrè, "Likulli pakonin pakanun," mon pakon marè karè ngakanna kan marè. Lè setengah jam, setengah jam lagi. Allahumma sholli ala Muhammad. Salat yang kedua, iman. Sampèyan iman ka Allah, Ka'? Iman. Iman ka para malaikat? Iman. Napa iman? Parcajâ. Sampèyan iman ka arè kiamat? Iman. Iman ka alam barzakh? Iman. Iman ka naraka? Iman. Iman ka sowarghâ? Iman. Abhâjâng? Wampo, Cong. Yâ, sana kok mon tellasèn ro, no, iyâ tho, ta' toman tobâng kok. Mon tarawiyan ro, ling-jhelling ghâllu. Mon imamma ghâncang, noro' kok. Mon imamma laon, yâ, ngallè. Padâ Banyuanyar ghi. Yo, makè Madhurâ mon pas imamma laon, pas sè èbâca sorat buntengnga'an. Adâ' andhâkna sakalè, ro. Pas ngangghuy lagu Mekka'an, oh, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. È budi pas ngoca', "Billahi ghu' malem ta' abâliyâ kèya." Èngghi napa èngghi? Bânnè karo è kanto makè Madhurâ padâ, Bu. Pas coba è budi, pas. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Allahu Akbar. Sè budi, sampai pagi, ya, Ka'. Cocok mon dâ' iyâ. Apa, kèng mon lajâng-lanjhâng nga' ghellâ' ro haram bânnè karo sè ngodâ, makè sè towa marèna bahasa pora. Pora la. Ko' mon abit kèng ronyo dinna' rè, ya. Rè bettès arè mon abit sakè, ya. Pora la. Pora la. Bukan èngghi. Arapa, wah, abit ghâllu. Oh, dâjâ bâsi ghâncang, mon dissa ghâncang, haram embangan lè ka dâjâ. Ollè sè malem bâlâ pernah. Arapa, Bâ? Ghâncang ghâllu, Cong. Ko' ghi' lo' takbir imam la sojud. Kontrol sakè' tengnga colpak, ya. Ngallè ka masjid lao' haram sampè' tangghâl saghâmè' pas tarawih tok. Lho, mon dissa ma' cocok, Bâ. Lho, teppa' dissa, Cong. Arapa, Bâ? Ngala' nèng mennem. Tara dâ' iyâ marèna èberri'i kolek. Lakar bhâjâng nèka Sè palèng bhâghus mon berjamaah jhâ' terlalu abit. Makmumnya macam-macam. Ngghi? Makmumnya bermacam, ada orang yang punya keluhan kolesterol, ada yang punya penyakit asam urat, ada yang punya penyakit kencing paka', kencing celo'. Dhâddhi, mon ngimami, "Idza amma ahadakumun nas falyukhaffif." Kalau jadi imam, jangan terlalu lanjang. Jhâ' jhâng, makè dâ'-pandâ' kor maso'. Maso' bâktona bhâjâng, kalè ta' dâ'. Arè soro molè kadâ' bhâi, dâ', dâ'. Arè ghu-lagghu mon ngonjhâng ko' polè, jhâ' panoro' kèya, na', dâ'. Kodhu pa' karèng binè' apa rèya? Coba kabâlâ engko' apidato Banyuwangi nè bânnèyan ko'. Wahahahahaha. Sè dinna' makè bâdâ binè' sabiyasa rèya. Kèng karo kèng cengngeng ta' aghidep sakalè. Jhâ' ngeng-cengngeng ra, ta' toman nemmo rèng ghântheng dâ' remma ghuru. Allahumma shalli ala Muhammad. Rasulullah itu paling enteng kalau sholat berjamaah. Bânnè ghâncang, Ka'. Dhâmmang. Syarat rukunna pas, sonnat-sonnatta èkalako, kèng ta' ètambâi. Kalau sholat sendirian, Rasulullah paling lama. Makanya Rasulullah hatta tawarramat qadamah. Sampè' palomampa'an, sampè' soko nèka, Ka', nèka bârâ Kanjeng Nabi mon sholat. Apa-napa mè' bârâ? Mon asholat kadhibi', abit Kanjeng Nabi nèka. Ruku'u abit. Ketika asojud abit. Sampè' bârâ palomampa'an. Bân malem sholat malem, setiap sholat abit. Mè' ta' abit, Ka', jhâ' sè èbâca Al-Baqarah. Bârâ makè soko, jhâ' Al-Baqarah. Ha, Banyuanyar, inna. Kulhu. Dimma bâdâ kulhu bârâ? Mon ta' kèng tapalèco' sabhâjâng. Èngghi. Sampè' Siti Aisyah itu istri yang paling muda, nèka sampè' tamburuwân. Apa-napa? Lah, Rasulullah itu kan tidurnya dibagi, nggak setiap malam di Siti Aisyah, toh. Èngghi. Itu yang ada lagunya, "Aisyah, romantisnya cintamu dengan Nabi, dengan baginda kau pernah main kak-berkakan." Ya kan lari-lari ta', Ka'. Siti Aisyah, "Ya Rasulullah, ajunan sudah dijamin masuk surga. Ajunan sudah dinyatakan diampuni dosa, bahkan maksum tak punya dosa." "Inna fatahna laka fatham mubina, liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambih." Loh, sampèyan sudah diampuni dosanya, maksum, tak punya dosa. Dâ' sampèyan ma' abhâjâng nèka cè' abiddhâ Kanjeng Nabi. Ghulâ nèka ta' ètèdhungè bân malem, sampèyan aghili raji-raji, dâpa' bâgina tèdhung ka ghulâ bhâjâng samalem. Bukan cuma di waktu Siti Aisyah, di istri yang lain begitu Rasulullah. Kalau malam, sholat malamnya luar biasa abit. Sampè' bârâ nèka. Ca'èpon Siti Aisyah, "Sampèyan la jamin sowarghâ, torè naca' abhâjâng ngetthok, tèdhung polè." Terros la ghellâ' dântè' abi ko'. Adâgâ monyè kocèng kènè' ngèdhâ. Terros, terros, terros. Terros. Loh, sampèyan kok sholat lama, kan sudah dijamin surga. Sampèyan kan dosa diampuni, kok masih ibadah lama? Apa jawaban Rasul? "Afala tuhibbu an akuna abdan syakura ya Humaira?" Apakah kau tidak senang kalau saya menjadi hamba yang bersyukur kepada Allah, ya Humaira, wahai orang yang pipinya kemerah-merahan? Wah, jawabannya cè' ghântengnga. Saya itu justru karena sudah dijamin surga, justru karena sudah dimaksum dosa, saya beribadah semakin banyak sebagai bentuk terima kasih. Ya Humaira, wahai orang yang pipinya kemerah-merahan. Siti Aisyah sakèng dâri raddhinna, pèpèna sampè' mèra. Aisyah rajina Kanjeng Nabi, sakèng raddhin pèpèna mèra. Aisyah Banyuanyar. Mon pèpèna mèra kèng bi' dun-budun, ya. Bâtanggi. Makana Kanjeng Nabi manggilnya Humaira. Ta' padâ bi' rèng kanto. Rèng kanto kan manggil binèna jujur kèng masakè'. Sè binè' polana ta' konèng, "Dâ'emma alèng?" Ca'na sè binè', "Ka pasaran, Nong." Sè lakè' dâina ghânong. Nèka nyamana jujur, kèng. Coba ikut Rasulullah, Ka'. Mulai besok sampèyan amalkan. Rasulullah panggil Humaira. Ka binèna lagghu', "Ya Humaira," dâ' iyâ. Nyambit apa ghârâng aèlong, kok. Ya enten, tidak harus gitu juga kali. Maksudnya, Besti, kèdingngaghi mara. Rupanya ghu ta' gaul bi' sampèyan. Tèghur apa potongan dia? Potongan Ahmad Dhani apa Ahmad Dono kok, nih? Embuang ben. Sanèka, sanèka nèla. Sampèyan ngolok binè, ngolok lakè nèka jhâ' karo ghi' anyar tok, makè lajur apa pagghun. Adhu, mon ghi' anyar, "Abang, jual pentol." "Mas." Kan èngghi. Apa mon ghi' kal-bhâkal, "Papi." "Mami, biar tidak ketahuan orang lain, Mami saya balik panggil Mima ya." "Iya, Papi." "Papi saya balik, saya panggil Pipa." Kancana paralon. Kan èngghi mon ghi' dâ'-adâ' kan sanèka. Bâdâ sè ngolok, "A, a, a, a." "Iya, e, e." Mencret. Lah, kèng panggilan nèka kalau dâ'-adâ' ngettok, kapan laju èlang. Èngghi. Andi' ana' sèttong, Mang Kacong. Arapa mè' aobâ Mang Kacong, Bu? Dâmma Mang Kacong arowa, Bu? Aobâ Mang Kacong. Andi' ana' lèma' pas atokar. Mang Kacong èlang, Mang Karè Kacong aberri'â. Kakè cong èko. Kalakèna cong kacong. Sè dhujân kacong sapa? Wah, ghellâ'. Bânnè pas kodhu sampèyan Humaira kèya, tapi panggilan itu jangan cuma ketika masih baru panggilannya, "Oh my dear, oh my love, oh my darling, I love you, you love me, you and me love-lovean." Coba makè lajur odâ' iyâ kèya. Adhu, jhâ' mon ghi' nyar-anyar, ya Allah. Berjuta bintang di langit, satu yang bercahaya. Berjuta gadis yang cantik, adiklah yang kucinta. Pandai abang. Jhâ' ghellâ'. Ngèko, Pak, è kana'. Hanya ghu andhâ'-andhâ' dâ' roma dinna'. Maburu ayat cengngeng pana lagu akopa. Moto Pak kerrèng capap dinna'. Coba bânnè karo ghi' anyar tok, makè laju nèka pasaè. Itu tuntunan dalam Islam. Rasulullah seperti itu. Tak pernah marah kepada Sayyidatuna Aisyah. Siti Aisyah nèka rajhi sè palèng anom, sè palèng ngodâ. Sejarah mencatat Sayyidatuna Aisyah dinikahi pada umur 9 tahun, apolong asarèn bân Ghustè Kanjeng Nabi pada umur 13 tahun. Siti Aisyah itu paling banyak dan paling besar perasaan cemburunya. Mangkana, ibadah. Terkadang bi' Siti Aisyah diprotes. Kanjeng Nabi sholat malam diganggu oleh Sayyidatuna Aisyah karena beliau masih muda dan paling manja. Kanjeng Nabi bhâjâng malem, Siti Aisyah pas asarèna ghentang è adâ'na. Kanjeng Nabi ta' terganggu, ngallè abhâjâng polè, imanna tebbel. Untuk Pak Ka Kholil Yasin. Molaè pangajiân dâri Banyuwangi dâpa' ka roma pokol 3. Abhâjâng hajat, pas nè'-binè' aghentang è adâ'na. Adâ' ruku'ung posisi sojud, ghu. Bâjâ mon ta' dâ' iyâ ko' jâ apa, Bu? Mar pèrengngaghi, la. Jâ' ghulâ nèka è roma kol 7 pagi berangkat. Molaè ka roma kol 3 malem. Kol 7 pagi berangkat, kol 3 malem. Tadi saya berangkat jam 11 siang, istiwa, atau jam 10.30. Nyampe sini kol 8. Molaè nanti jam 10, nyampe rumah. Jam berapa? Nyampe rumah jam 7. Setelah itu berangkat lagi ke Pamekasan. Besok malam nyampe rumah, kol 3 polè. Ajâ dâpa' kol 3 ghi' tong-ontongan, Ka'. Mon dâpa' ka roma ana' ngèdhing ta' mèlo kambung, kok. Karo orèng sè ngoca', "Nyaman dhâddhi penceramah." Mon bâdâ sè ngoca' nyaman, mayu noro' engko'. Jâ' bit-abit 3 arè, mon ta' mencret, yâ. Ghulâ koros nyangghu kèng korang ngakan bi' sampèyan. Bânnè kèng korang dhâghing, rè, Bu. Bân arè sanèka, tho. Dâ' remma undangan la kadhung maso', ètarèma. Kaulâ bân kalowarga ta' èngghi. Ta' ètarèma, nèser orèng, "Bhunten nadhâr, Kèyaè, ta' langkong, pabisa'aghi, pabisa'aghi." Sampai saya itu menyiapkan waktu istirahat di tahun 2023, malem Selasa, malem Jumat, prèi. Ta' bisa. Mè' ta' bisa. Tamu yang dari Jawa, dari Banyuwangi, yang dari Jember, yang dari Probolinggo, ro-moro dâpa' ka roma, ta' jhânjhiyân ghâllu. Masa ta' mèlo jadwal, Kèyaè? Karè jhâu parjhâlânan, akhèrra malem Salasa èbâghi. Dâteng polè di Banyuwangi, malem Jumat èbâghi. Iyâ, pa ta' istirahat sakalè. Adâ' la kola ta' tao jâ' ro, jâ' lem Minggu, jâ' lem Kemmès, jâ' lem Jumat. Mon orèng bâdâ malam Jumatan, yu', dâ' iyâ. Kan rè ngupload status, "Ya, kena deh, ko'." Engko' jâ la ta' tao jâ' lem Jumat, jâ' lem Ahad, la ta' tao. Ya Allah, mon èkèr-pèkkèr mon dâ' iyâ tho' tang ana' sè andi' alè' bilâ, Bu? Iyâ tao mè' pola bâdâ ontong, bâdâ sèndhân. Abhâreng mon aghellâ', Bu. Oh, makè aghellâ' pon bi'-dhibi'ân jâ' ta' lebur. Apa? Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, makè sambi aghâjâ' tèngghâl dhâggi', khudz ma shafa wa da' ma kadar. Jâ' ghâjâ'ân buwâng. Sè èpadâpa' ghulâ nèka kènga'è, ghi. Dhâddhi, palèman dhi' kanto pabâdâ ollèna sampèyan. Apa sè èpadâpa' ghellâ'? At-taqwa. Darul muttaqin, tempat orang-orang yang takwa. Ma huwa taqwa? Ijtinabu awamirillah, imtithalu awamirillah, wajtinabu nawahi. Koca'an kana' sè nyama takwa jâ, pola ngalako kabbhi parèntana Allah, pola ajhâuwi laranganna Allah, ajâ takwa. Kèng takwa jâ bâdâ ciri-cirina. Sè partama, kata Allah, "Alladzina yu'minuna bil ghaib," iman dâ' ka parkara ghaib. "Wa yuqimunas shalah," alaksana'aghi bhâjâng. Dhâddhi, makè la ghâjâ' palèman dhâggi' kènga'è sè èpadâpa', jâ' kènga'è ghâjâ' èngghi. Dhâddhi, palèman dhâggi', dâ' remma pidatona, wuh, loèbur. Bânnè dâ' iyâ. Dhâddhi, kènga'è, ma'lè ta' karè pangajiân nèka, iyâ ghi' jâ' mangkèn sanèka pangajiân nèka rèpot. Ta' aghâjâ' sakalè, ghulâ èdina'aghi. Sementara ghulâ nèka sè dâpa' kanto 9 jam. Dâpa' kanto èdina'aghi mon ta' èghâjâ'i. Ghulâ pidato, "Èngghi napa èngghi?" È budi, dâ' iyâ. Bânnè ngartè jâhilan, no. Dhâddhi, daripada ngèddhâ bi' ghulâ kèng èghâjâ'i, ghâjâ' nèka coma intermezzo, sampèyan ma'lè ta' tobuk, tèngghâl jâ' ghâjâ'ân ta' osa ghibah, tapè èlmo sè èpadâpa' mandhâr bisa'a èghibah palèman bân èamallaghi, Bu, ghi. Heeh. Pon, kènga'è. Dhâddhi tandhâna takwa. Itu. Jadi sampean kalau nanti kalau lupa yang saya ceramahkan, apa yang diceramahkan? Buka surah Al-Baqarah. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fih. Hudal lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi. Wa yuqimunas shalah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik. Tempona anganga jâ' foto. Mon bu ghellâ' tempon aghâjâ' ta' èfoto pananganga èbhârengngaghi. Ajâ makè sampè' kiamat korang 2 arè anganga tho' ollèna jâ. Apa nèka kabâlâ ka orèng kabâlâ colong holil lèbâr dhâggi'. Ah, foto polè, foto polè. Adâ' iyâ. Adâ' mano ta', ya, mon ta' kèng dâ' iyâ lo atemmo bân ghulâ sampèyan, Bu. Makè ètemmo è lowar ghulâ ta' kèra èpangghi jâ' ghulâ bi' sampèyan. Ta' ghulâ polana mon ka attas asurbanan, jâ' mon ka bâbâ ta' toman asurbanan ghulâ. Ya, polana mon ka attas arè. Apa mon ka lowar? Ta' ètemmo ghulâ nèka bi' orèng. Nolè pangajiân èlang ghulâ. Ghulâ toman pangajiân è Madhurâ ka Pasongsongan Sumenep, supir ngantok èsoro tèdung, ghulâ nyopir dhibi'. Rombongan bân mobil kèyaè nya'-bânnya'. Èamba bi' banser. "Mayu, maso', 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 maso'." Bâgiyânna mobil ghulâ èpamaso', apa èamba bi' banser. Mobilla kèyaè. Èngghi. Cellèng ka dâlem. Kemma kèyaèna. Wuh, jhâ' pantapok ka ngara ko bi' ghun. Sè ngoca' nyangghu ap-sa'ap ngara. Kèra-pèkkèran, "Ya Allah, makè dhâddhi kèyaè mon ta' patè ghântheng mellas, Bu." Ca' ghellâ'. Ta' parcajâ orèng. Mangkana sè ngaku lagghu' sampèyan mon dhâddhiyâ muballigh, mon dhâddhi penceramah, tèngghu ghâllu, mon ta' patè ghântheng paburung bhâi. La ro-karo engko' sè mellas dhâddhi muballigh, ya. Ngèjhelling fotona mè' la rajâ, ya rajâ. Jhâ' rèng ngangghuy Photoshop konèng bhârâng. Kapan dâteng ollèna bungo. Tapè jhâ' anu, makè leng-cellengnga rèya, ca'na nè'-binè' sè celleng rèya sè anga'. Dâpa' ghân dimma ghi' buru kan. Arèya dhu-meddhu rè moddhu. Allahumma shalli ala Muhammad. Ponapa tandhâna orèng ka'dinto takwa? Sè partama, iman dâ' ka parkara. Sè nomer duwâ', tandhâna takwa ka'dinto abhâjâng. Sè nomer tello', tandhâna takwa, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Bi' Allah èberri' kalebbiyan arta, arta nèka èpabâli ka Allah kalabân cara infak. Sampèyan mangkèn sè hadir nèka, bâdâ acara rajâ è madrasah nèka. Sombhângan napa ta' sombhângan? Aberri' napa ta' aberri'? Majâr napa ta' majâr? Nah, ya, mon la nyambit kabbhi dâ' makè ta' aberri' kan samar. Kèng sampèyan makè ta' majâr pèssè, Bu', makè sampèyan ta' nyombhâng obâng, ghân hadir nèka la ampon nyombhâng. Amin, Allahumma. Nyombhâng matè dâ' berkat, ya. La infak sampèyan aparèng obâng, obângnga ollèna alako, ollèna malarat. Bâdâ mal-amal ro' bong-embong, kan bâdâ biyasana kanto ta' èngghi, ontallaghi, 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 ontallaghi. Aberri' sampèyan. Maka ka'dinto tandhâ kèng sampèyan takwa. Mon ta' takwa, ka anu napa pèssè ollèna malarat èbâghi ka orèng laèn, sementara èporop ghânjhârân sè ghânjhârân ta' paddhâng kalabân tèngal. Kèng polana takwa sampèyan yakin ka'dinto ta' èlang, justru sè dhing sampèyan sè èbâghi. Èngghi napa èngghi? Kanjeng Nabi menyatakan, "Maluka ma qaddamta wa malu waritsika ma akharta." Dhunnyana sampèyan ka'dinto sè èparèngaghi. Mon sè bâdâ è essa, bânnè dhing sampèyan, Ka'. Sampèyan andi' obâng 10.000, Bu'. 8.000 èbâghi ka masjid, 10.000 èbâghi 8.000 ka masjid, karè bârâmpa pèssèna sampèyan? Bânnè karè 2.000, pagghun karè 8.000. Sè dhing sampèyan sè èbâghi, sè bâdâ è essa bânnè dhing sampèyan. Andi' obâng 100.000, sabidhâk èbâghi ka yatim, sè 40.000 bâdâ è essa. Sè dhing sampèyan sè sabidhâk sè èbâghi ka yatim, sè 40.000 belum tentu sampèyan torassa. 40.000 nèka mon sampè' èkabelli roko' coma dhâddhi kokos, èkabelli kodhung dhâddhi garbhâk, èkabelli bakso dhâddhi good morning. Gut margut mettoning konèng, ro. Makanya sodakoh. Sodakoh itulah yang akan menjadi milik kita. Mangkana orèng Banyuanyar lambâ' po-seppona, mon bâdâ tamoy maso' ka lem roma, bi' watowana èpessen, "Dhuli sodakoè, dhuli berri'i aèng, dhuli kaangka'è." Kan sanèka, ta' èngghi? "Dhuli pakalowarè aèng, Na', mon bâdâ tamoy." Arapa? Sodako. Belum tentu sampèyan asodako kalowar, kasempadhân bâdâ orèng manamoy, dhuli pakalowarè aèng. Èpessen bi' watowana, "Pala aèng sè lekko, Èman, makè sè ennèng bâghi." Ca' ghellâ' sè lekko jiyâ kopi, Bu. Sè ennèng jiyâ tè nga' rèya. Èngghi, nèka sodako. Sè tamoy kodhu ngartè, pala èpakalowarè. Ngènom ta' ngènom sampèyan arghâi tuan rumah sè karè aghâbây. Dhâddhi mon soro ènom, dhâ'âr, Tat, dhuli kala'. Bismillah, ènom. Arapa mè' peddhis? Bângkè rèng apidato nga' ghulâ nèka jhâ' sakèng sepèda, sepèda ajhâlân, Bu', parlo bensin. Mon sampèyan kan sepèda èparkir. Nah, sè èparkir dâ' karèna pa-apa è bâbâ. Èberri' berkat è tas-tas. Mandhâr padâ salamet kabbhi. Sapa sè ta' lem ambu aghellâ'? Mandhâr padâ abhâjhrâ kabbhi, amin. Mandhâr èpadhâddhi orèng sè ahli sodako, amin. Sampèyan mon sodako nèka mala sè palèng bhâghus ca'èpon ulama, sodako nèka jhâ' nya'-bânnya' mèkkèr ghâllu. Mon bânnya' mèkkèr ghâllu, sodako nèka bhurung. Bâdâ orèng majhâlân malaman, sampèyan mah macem nyombhângnga 100, langsung bâghi. Mon ghi' dâpa' ka bengkona, aobâ 50 dhâggi'. Èngghi. Ghi' arembhughân ka binèna, aobâ 20.000. Pas ètorot ka dhâggi' la-malem, aobâ 5.000. Ongghuwân pokok pola bâdâ sodako sanèka jhâlân, pas ngala', bâgi. Kalowar dâri pangajiân, pas entar ka toko. Roko' sèttong, Bu', panèraghâ. Patè'. Teppa' ka satosan sè èbâgi ghellâ'. Karè 2.000 pèssèna. Tinggal. Mungkin mangkèn kita ikhlas. Tapè ca'èpon ghuru dân ghulâ, makè bâktona aberri' ta' ikhlas, ollè 5 arè, ollè 7 arè. Kan nèko loppaè sè aberri' kassa'. Ca'èpon kassa' la ampon ikhlas ghânjhârânna abâli polè dâteng dhibi'. Mangkana, sodako ka'dinto, mon bisa, pabânnya' makè ta' ikhlas. Èngghi? Bânnè, Pa'? Ya, Ka'. Dinah makè neng jeddhi' sè penting ikhlas. Dinah makè ta' ikhlas sè penting bânnya'. Ya, mon 1.000 kabbhi sè dhâddhiyâ masjid bilâ, Bu'? Aberri' amal, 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 ro bong-embong ro. Ontallaghi, ontallaghi, aberri' neng 1.000. Sè mellèya semmèn bilâ rowa? Jhâ' la neng 1.000. Sambina jhâ' kodhu kèng pas sowarghâ 1.000. Akemmè bhâi ghu ollè 1.000 satèya. Jhâ' akemmè 2.000 satèya. Haram 2.000, la ngoddi sampèyan la coba ka Jember, Jo. Akemmè sampèyan è kottha, Jo, majâr 1.000. Mon ta' èro akemmè saparo, yâ. Saparo noro' kècèng ka Banyuwangi, yâ. 2.000 akemmè rè. Mangkana ghulâ serrèng ngabâlâ ka setiap pangajiân, mon sampèyan dhâddhi tokang yar-sèyara amal, kan è kanto bâdâ mal-amal ro bong-embong biyasana ghi. Bâdâ biyasana. Neggu' emmèk, neggu' cantèng ro bâdâ. Sampèyan mon dhâddhi tokang sèyara amal, tè, Ka', mon dhâddhi tokang sèyara amal, mon asakalangkong ka orèng, pasasowai bân ri'-berri'na orèng. Ma'lè orèng sè aberri' padâ mèkkèr kèya. Mon orèng masang neng 1.000, sè asakalangkong jhâ' jhâng-lanjhâng. Masang 1.000, kalontar, sakalangkong, cokop. Isa' 1.000. Mon aberri' 5.000, tambâi palanjhângan. Mator sakalangkong amalla sampèyan sè tarèma bi' Allah bân mandhâr parèngna bâlessan, cokop. 10.000, palanjhângan polè. Mator sakalangkong saparèng amal mandhâr bi' Allah ètarèma bân mandhâr parèng bâlessan kalabân bâlessan sè lebbi samporna dâri dhunnya kantos ka akhèrat. 10.000 jâ, Ka'. 20.000, palanjhângan polè. Mator sakalangkong ajunan saparèng amal mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ètarèma, karèng dhunnyana barokah, na' potona solihin solihat, parjhâlânan salamet, abâli polè ka compo' tadâ' rintangan, bân samoghâ sampèyan èpasalamet dhunnya akhèrat, dâ' iyâ. 20.000 jâ. Mon aberri' 50.000, palanjhâng pakomo'. Bâk bâdâ no'-koronno' rowa. Mator sakalangkong. 50 jâ, Ka'. Dhâddhi orèng jâ makè ta' entar ka embong ngèdingngaghi dhi bengkona tao. Mon salagghu akoronno' pa' kalè 200 ollèna jâ. Mator sakalangkong. Afan sapotè saparèng amal mandhâr amal sampèyan ètarèma bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala bân samoghâ dhâddhi ghânjhârân ka na' potona solihin solihat, dhunnyana barokah, sampèyan salamet parjhâlânan abâli ka compo' tadâ' rintangan polè. Bân samoghâ sampèyan tekka hajat salamet dhunnya akhèrat. Bân samoghâ sampèyan budina è akhèrat mandhâr maso'a sowarghâ bân pè-sapèna. Iyâ. 50.000. Mon sampè' aberri' 100 ka orèng, sè asakalangkong sampèyan jhâ' ambu mon ta' dâgâ arè compet. 100. Jhâ' dhing aberri' neng 2.000, sè asakalangkong sampè' mik ètolong apa ghun ta' ambu? Apa la? Majhâlâna surban mungkin. Ah, oddhiyaghi mayora. Kerdus. Kèng ghâllu ghulâ maca sholawat marèna ghi. Untuk napa nèka? Untuk napa nèka? Oi. Untuk madrasah. Ghulâ maca sholawat, dhâggi' kerdus èpajhâlân ghi. Sè andi' obâng, masang. Sè ta' ngèbâ obâng, aotang ka kancana. Bâta iyâ. Ghulâ sambi maca sholawat, sampèyan sambi maca sholawat, kèya pakhusyuk, kèng jhâ' meddhem tako' kerdus ta' èkatèla'. Tane. Saya coba kerdusnya siap, ghi. Binè' sè majhâlân binè' jhughân, lakè' sè majhâlân lakè' jhughân. Salatullah, salamullah, dawam. Binè', binè' jhughân sè majhâlân, ghi, bâgi ka binè' saos, ghi. Setrum sampèyan rajâ. Setrum rajâ pas nyeddhi ngetes dhâggi' kajâ. Bâgi ka binè', dâ' binè', ghântèyaghi, ghântèyaghi. Otabâ ka lakè' kadâ'. Ngèrèng, binè' ka binè', lakè', lakè'. Salatullah, salamullah, dawam. على النبي خير المرسلين. Salatullah, salamullah, dawam, ala nabi khairi syafi'ina. Asareng, asareng. Salatullah, salamullah, dawam, ala nabi khairil mursalin. Salatullah, salamullah, dawam, ala nabi khairi syafi'ina. Salatullah atas ajunan Ghustè Nabbhi sè jhâ' moljâ'ân. Kaulâ asokkor dâ' ka Pangèran, ngaghungè Nabbhi akadhi ajunan. Salatullah, salamullah, dawam, ala nabi khairil mursalin. Salatullah, salamullah, dawam, ala nabi khairi syafi'ina. È ka'dinto bâdâ parkompolan, sabhâlâ'ân satarètanan, kèng nyoprè rahmat dâri Pangèran, tor ngarep syafaat dâri ajunan. Asareng. Salatullah, salam, dawam, ala nabi khairil mursalin. Salatullah, salamullah, dawam, ala nabi khairi syafi'ina. Malar mandhâr ollèya bâlessan. Amin, tè. Boleh. Malar mandhâr ollèya bâlessan è sowarghâ neng-sennengngan. Ngoladhi dzat Ghustè Pangèran. Amin. Tor bisa acabis dâ' padâ ajunan. Shalah, salam, dawam 'alan nabi khairil mursalin. Shalatullah, salamullah, dawam 'alan nabi khairi syafi'ina. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah, rèng Banyuanyar bâ'-lambâ'. Allahumma. Ketika surbanna èpajhâlân, kardusna èpajhâlân, tanangnga èpamaso' kabbhi. Alhamdulillah. Ta' tao apa masang apa ngala' sè è dâlem, ta' tao. Penting la èpamaso' tanang kabbhi, bagus dâ' iyâ. Mandhâr ètarèma'a. Mandhâr parèngna bâlessan sè lebbi samporna. Mandhâr bi' Allah èpadhâddhi lan-jhâlân sowarghâ. Amin. Allahumma. Arapa, Bu? Hah? Korang? Ayo, toju', toju' ghâllu, Bu. Pidato nè mon bâdâ sè aghuli, entar ka sè aghuli kabbhi. Torè, mabâs ka ghulâ. Ghulâ pas toron, pas la. Sajjhâm la, Bu. Hah? Yâ, ngonjhâng polè, Bu. Yâ, biyasa pidato jâ sajjhâm, Ka'. Pola 2 jhâm, yâ, ngonjhâng du kalè. Mon samalem, yâ, kamantoy dinna' ghi' ngako. Pon, bilâna polè. Takwa tandhâna iman dâ' Ghustè. Nomer dua, solat. Nomer tello', infak. Nomer empa', iman dâ' kètabbhâ Ghustè. Sè nomer lèma', iman dâ' ka akhè. Lèma' tandhâna takwa nèka ènga'è, Ka'. Mon sampèyan sè lèma' nèka andi', berarti sampèyan takwa. Iman, abhâjâng, infak, ta' cerrè', iman dâ' kètab-kètabbhâ Allah, iman ka Al-Qur'an. Bânnè karo iman, bâca polè. Karo iman sapa mon ta' tomanè bâca? Oh, kètab èpangattas Qur'anna sabâ' è attas. Tekkè' sè maca bân cekcek rowa. Mangkana ghulâ serrèng ngabâlâ, Qur'an jâ jhâ' tas-ngattas, Bu', mon sabâ', Bu'. Mon ngattas ghâllu jâ ta' èkatèla', mon èkatèla' ta' temmo enga' sè ngajhiyâ. Ghulâ bân sampèyan ta' ngajhi bânnè kèng ta' sempat, kèng ta' temmo enga', mè' ta' enga', ta' toman ngatèla' ka Qur'an. Mangkana molaè dâri kanto dhâggi' jhâ' sabâ' bân attas Qur'an jâ. Paham? È kamma ruku bân sajâdâ èghulung, bherri'i katthok è adâ'eng sampèyan, Qur'an rè sabâ' è attassa katthok. Dhâddhi bân abhâjâng sampèyan pastè ngatèla' ka Qur'an. Dhâ' mon ngatèla', pastè temmo enga' sè ngajhiyâ. Marè abhâjâng, jhâ' jâgâ mon ta' dâgâ èkala' Qur'an rè, Bu'. Kala' Qur'an rè, pola sampèyan sengka, jhâ' nya'-bânnya' ngajhâghân dhiddhi'. Khairul a'mal adwamuha wa in qallat. Amal sè bhâghus nèka bânnè pas ros-terrosan, bânnè pas kalakowan bânnya'. Sakonè' kèng ta' bu-ambu, sacapcap aèng, kèng mon ta' bu-ambu makè bâto celkong. Sanèka ngajhi ta' kodhu bânnya', sè pentèng bân marè abhâjâng ngajhi tho'. Pola sengka, saayat ta' napa. Marè dhuhur, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Toha." Shadaqallahul adzim. Lo' apa, Bu'? Marè asar, "Bismillahirrahmanirrahim. Ma anzalna 'alaikal Qur'ana litasyqa." Shadaqallahul adzim. Marè maghrib, bâca polè, "Bismillahirrahmanirrahim. Illa tadzkiratan liman yakhsya." Shadaqallahul adzim. Insyaallah kompoyya pètto' hatam Qur'anna jâ. Kèng nèka lebbi bhâghus ètèmbhâng ta' ngajhi sama sakalè. Bâca Qur'anna, bâca. Paham? Mandhâr bisa ngamallaghi. Lah, mangkèn nèka acara ikhtibar mè' abahas takwa sampèyan, Tad. Mè' ta' asambhung bân acarana. Loh, kenapa saya bahas takwa? Yang pertama, madrasahnya Darul Mut. Yang kedua, ternyata sè lèma' ka'dinto ta' kèra ètarèma mon ta' ngangghuy. Dhâddhi bhungkana ibadah nèka èlmo. Al-ilmu qablal amali wal fi'li. Èlmo kodhu èpakaadâ' sabellum ngalako sadhâjâ katakwaan. Mangkana ca'na na'-kana' ngajhi, ca'na na'-kana' nadhoman, "Kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Rèng ibadah-ibadah tadâ' èlmona, karè bânnya', karè lesso dâ' ghunana. Buh, mon takbir bungkol. Allah, Allah, Allahu Akbar. Kèng makè hu akbar sarongnga bulong. Konco'eng paddhâng. Ta' ghellâ'. Ta' essa. Makanya sehebat apapun ibadah, kalau tidak menggunakan ilmu, mardudatun la tuqbal. Amal nèka ta' ètarèma bi' Allah. Mangkana ontong sampèyan, Ka', sè andi' ana' bâdâ è Darul Muttaqin. Ontong sampèyan, Bu', sè andi' pottra Darul Muttaqin. Karna amal takwana pottrana sampèyan bhâkal ètarèma bi' Allah. Ma' ètarèma, ampon ngangghuy èlmo. Mon la ètarèma, pottrana sampèyan bhâkal maso' sowarghâ. Mon la pottrana maso' sowarghâ, eppa' bân embu' ta' kèra ètorot maso' naraka. Sadhâjâ, insyaallah, bi' pottrana èghibâ ka sowarghâ kabbhi. Mandhâr bâdâ'â salamet. Amin. Mangkana sènga', jhâ' sampè' ta' sakola madrasah, jhâ' sampè' ta' ajhâr ilmu syariat, jhâ' sampè' jhâu dâri kèyaè, jhâ' sampè' ta' ngajhi, jhâ' sampè' ta' èsabâ' ka madrasah. Mas'ala kèng madrasah la mapan, sabâ' ka sakolaan formal, èyatorè. Tapè sènga' madrasah paka'adâ'. Makè titella tèngghi ka langngè' kèng mon maca Qur'an ta' tao bi' malaèkat èpapèyar jhâ' cem-macem. Èngghi napa èngghi? Ta' parlo titel, mon matè èlang titel, jhâ'. Ghi' odi' pejabat, buh, satu kali tanda tangan 5 juta. Kèng mon matè, apa napa ollè tanda tanganna? Makè èbâghi bennang tanangnga orèng ta' endâ'. Jelas? Kèng mon èlmo èkaandi' bisa ibadah, bhâkal salamet è dhunnya, bhâjjhrâ è akhèrat bhâkal maso' sowarghâ. Amin, Allahumma. Sènga' madrasah. Mas'ala Qur'an mapan, kitab fikih mapan, nahwu hebat, sorofnya mengetahui. Èyatorè, sabâ' ka formal èyatorè, Ka'. Èyatorè, ta' napa. Sè penting madrasah paka'adâ'. Marèna, tasabâ' ka SD, SMP, SMA, S1, S2, S3, S tungtung, S campur, S degan, S bâgân, S apa jâ kabbhi. Pala ghi' korang pangallè ka Sorbhâjâ. Pala sampèyan ghi' korang sabâ' ka Jakarta. Jhâ' pamolè mon ta' dâgghâ dhâddhi dosen, doktor, profesor, poro ola', poro taonan, poro sèghi, poro. Mon ta' dâgghâ dhâddhi dun-budun, jhâ' pamolè ka Banyuanyar, yâ. Tapè hayatul fata, wallahi bil ilmi wat tuqa, idza lam yakuna la i'tibara li dzatihi. Pemuda dianggap dan pemuda itu ada harganya di hadapan Allah. Bil ilmi wat tuqa, dengan ilmu yang pertama. Kalau sudah punya ilmu, bit tuqa, baru takwa kepada Allah. Kalau tidak punya ilmu, kalau tidak takwa, la i'tibara li dzatihi, odi'ing tadâ' arghâna. Ta' para? Insyaallah pottrana sampèyan. È kemma pottrana sampèyan? Arè kan mangkabbhi, yâ. Hah? Allah, riyâ tung rè kana. Bâdâ è bâbâ. Pon, saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Hah? Korang. Cè' padâna bhentang binè kakè, Bu. Kapan para' toronna korang. Pangajiân maksudnya. Sanaos sampèyan ghâjâ', samoghâ sè èpadâpa' bisa èpaham bi' sampèyan. Bhunten, ghulâ bânnè kèng terrang ghâjâ' ka' kanto. Tapè èghâjâ'i coma sebagai intermezzo ma'lè sampèyan ta' bhusen sè ngajhi. Sè èpadâpa' intina mandhâr bisa'a èngen-kangen bân bisa'a èamallaghi. Amin. Dhâddhi penyemangat ma'lè pottrana ajhâr ilmu syariat ongghu-ongghu. Amin. Amin, Allahumma. Ta' bisa, Ka', kodhu abit. Ta' bisa kilat, kodhu abit, kodhu nyèksa. Èngghi makè Kholil Yasin kèng ta' andi' bâgiyân alèm. Dân ghulâ nèka sè bâdâ è pondhuk padâ abit kèya. Kèng coma ta' andi' bâgiyân alèm, ya, ya ta' tao ta' alèm. Mon sè mondhuk ghulâ nèka, saya mondok itu pada tahun 97, keluar dari pondok pesantren 2015. Sekitar 17 taon dân ghulâ ngajhi. Kèng ta' andi' takdir alèm. Lah, mon ta' alèm mè' èonjhâng sampè' ka Banyuwangi. Ghulâ sè èonjhâng bânnè kèng marghâ andi' èlmo. Coma marghâ dua alasan ghulâ èonjhâng pangajiyân è man-kamman. Sè partama, polana calèpèr. Sè nomer dua, polana ghântheng. Nyo'on sapora, sapora'aghi, Ka', ghi. Tako' bâdâ bhâsa bhâghellâ' sè ta' parjhughâ aghâjâ' man-dhâmman, tako' kalèro. Sapora, Ka', ghi. Buk, sapora'aghi, Buk, ghi. Hoi. Ada sendek lagi. Tang nomor tulis. 08230. 3264164 semua. Manabi bâdâ bhendher asli fadl dâri Allah, manabi bâdâ sala asli ombâr dâri kaènthèngan bân kabudhuwân Kholil Yasin. Nyo'on sapora, ngghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya dianggap kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Burung beo', burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.